Kaup kanadíska orkufyrirtækisins Magma Energy og HS Orku voru mikið í umræðinni síðasta vetur og aftur í sumar þegar sagt var frá því að Magma hefði stofnað svo kallað skúffufyrirtæki í Svíþjóð svo það geti keypt HS Orku. Margir hafa fullyrt að samningur sé ólöglegur og einstaka þingmenn og fjöldi einstaklinga vill að stjórnvöld grípi inn í og rifti þessum kaupum. Og Björk Gudmunsdóttir var áberandi í þessum umræðum í sumar hvatti til þjóðaratkvæðagreiðslu framtíð orkuauðlinda Íslendinga og átti í opinberum bréfaskriftum við forstjóra og aðaleiganda Magma, Ross Beaty. Hins vegar hefur lítið gerst í þessum málum að undanförnu. En Björk, velkomin. Já, takk. Sko, þú hefur verið svona mjög áberandi í þessari baróttuðinni, eiginlega gegn Magma sérstaklega, en eins og ég sagði, það hefur ekkert gerst og Og hvað þarf að gerast? Hvernig geta stjórnvöld beitt sér að þínu mati? Sko, málið ekki búið, eins og fjölmiðlar hafa verið að gefa skinn. Það var stofnuð hana nefnd, önnu nefndin, og hún komið niður stöðu að skúffan í Svíþjóð væri bæði lögleg og ekki lögleg. Það þurfti raun og veru að móta bara stefnu í orkumálum og semja ný lög. Og þeir afhentu sem sagt skýrslu til stjórnvalda, 100 blaðsíðna skýrslu sem var raun og verið mjög gott að nota sem einhvers konar upphaf og orkustefnu þjóðarinnar. En bara varandi Magma áttu vona á því að þeim samningi verði rift með einhverjum hætti að stjórnvöld komi þar inn og hafi áhrif. Trúirðu því? Ég vona það. Það náttúrulega, í stjórninni flokkur sem heitir einhverjulega vinstri græn. Og hann var náttúrulega kjörinn að miklum hluta fólki sem mjög umhverfislega sinnað og það náttúrulega getur flokkurinn ekki brugðist þessu fólki. Það var haldin náttúrulega þjóðfundi núna í fyrra dag og þá var bara 100% niðurstaða að þjóðin vill halda orkuauðlindunum og aðganga orkuauðlindunum hjá þjóðinni. Og ef að stjórnmálamenn hlusta ekki á það, þá verða þeir einfaldlega ekki kjörnir aftur. En já, ég er enda ekkert svo viss um það vegna að það hafa nú verið kjörnir aftur og aftur. En bara því hún nefnir Vinstri græna, þá, sko, bara í sumar, þá segir Ögmundur sem núna dómsmálaráðherra, hann segir, það morgunljóst í mínum huga að orkuauðlindir verð ekki nægilega tryggðar sem þjóðareign, ef ráðstöfunarrétturinn er með þeim hætti sem nú er, Og síðan segir hann, fráleitt annað en að stærstu orkufyrirtækjum verði í almannaeign. Og spyr síðan hversu hann ættum við að gefa frá okkur mjólkukýrnar. Finnur við að það sé einhver viðhorfsbreyting gagnvart magmamálunum sjálfu? Sko, maður hitti fólk út á götu og það búið að gera til dæmis kannanir að 80% þjóðarinnar á móti þessu. En svo bara einhvern veginn eins og stjórnvöld séu bara lömuð að þau einhvern veginn geta ekkert aðhafst eins og til dæmis í þessu að styðja heimilin. Það er eins og þau kýldi ekki almennilega í gang fyrir en það var allt vitlaust, skilur við. Og mér finnst mjög undarlegt, ég skil ekki akkur það búið að tala og alls konar yfirlýsingar bæði frá Steingrími og Jóhönnu en svo rauninni ekkert gert, sko. Og minnst það bara rosalega mikilvægt mál, þetta er ekki bara okkur, þetta er börnin okkar og barnabörnin og þetta verður að gera þetta í réttri röð. Það er ekki fyrst hægt að einhverjir útrásarvíkingar einhvern veginn komi einkavæði hluta af orkufyrirtækjum okkar og síðan komi erlendur aðili inn og kaupi það áðurinn að við erum einu sinni með orkustefni. En á sama tíma er ákveðin von hjá fólki sem að býr til þessu Reykjanesi að þar verði svona skýr atvinnustefna. Ross Beaty og Magma, þeir eru einmitt að lofa fleiri hundur störfum í gegnum þetta og tekjur í formi skatttekna og annaði þeimdúr. Það er tóldi erfitt að segja við fólk sem að býr við mikið atvinnuleysi, við ætlum að slá þessu frest, við ætlum að geyma þetta, þegar það einmitt á sig vona það að þetta gangi sem hraðast fyrir sig. Já, það er verið mikið þetta rætt í þjóðfélaginu og mikið með á móti. Sko, það er líka mikið talað með þessu ruðningsáhrif hjá alvörum. Að það er öll eggin sett í sömu körfu og það er eins og allt annað ítist út af borðinu.
og það mikið að störfum í fjögur ár og svo dettur það niður í ykkur, þú veist, 100, 200, þú veist, 300, eitthvað svo leis. Það væri, þú veist, mér persónulega og mikið hluti þjóðurinn eins og sérst á sem þjóðfundi, meiri hlutin í raun og veru, vill að þessi orka sem eigum sé notuð í aðra hluti. Það talað að það sé 150, eitthvað svo leis, megavött fáanleg á Reykjanesinu og HS Orka hefur aðgang á eitthvað milli 100 og 200 megavöttum og hérna, af hverju hún ekki notuð í eitthvað annað til þess eins og heldur en alver það eru öll þessi sprotafyrirtæki sem eru búin að vera að reyna að hérna fara af stað þau þurfa orku og það líka eitt sem svolítið mikilvægt að við getum ekki gert bæði við getum ekki bæði haft alver og farið út í öll þessi litlu fyrirtæki. Það sem líka sérst með fyrirtæki sem að, minna, við höfum og raunum eru sem sagt, rót Íslands að góðu og heilbrigðu atvinnulífi, minna fyrirtæki sem þess Icelandic var einu sinni sprotafyrirtæki. Og þú ert með, þú ert, og núna það sem fyrirtæki sem eru orðin aðeins eldri en 10 ára kannski eru, þú fyrirtæki svo Össur, CCP, Marorka og til þess að þannig fyrirtæki geti fengið jarðveg, góðan jarðveg og sprottið og þarf að sem, hlúa að þeim og þau þurfa til þess að hafa aðgang að einhverju rafmagni og orku. En þannig eru álverin, þú veist, búin að taka bara yfir allt og það liggur líka fyrir með álverin að tveir þriðja gróðum fer úr landi og það sem eru mest, við erum að fá skattinn og við erum að fá hérna störf en akkur ættum við ekki að fá eitthvað sem við eigum sjálf sem sér íslenskt fá okkur að vöru og við erum til mest marg oft tala það taka til mest álið sem við þó höfum núna og búa til, þú veist, hanna vörur úr því og gera eitthvað sem getum skrifað á made in Iceland og er sem sagt, þú veist, íslenskt það minnst það svolítið vanta við séum ekki bara eitthvað konar hráefna framlegandi eins og samfylkingin hefur talað opinberlega þá eru mjög skipta skoðanir innan flokksins, hvað á að gera þú veist, og fólk vill engavæða og ekki engavæða innan flokksins og það náttúrulega eitthvað sem að, veist, þeir þurfa að gera upp fyrir sig með vinstri grænum verðist að vera öðruvísi skilur, en það eins og þeir hafa eitthvað ekki orku eða kraft til að fylgja eftir því sem að þeir eru búin að lofa og af hverju þeir voru sagt, kostnir og mér finnst það bara mjög sorglegt það til mér komið upp eitt dæmi núna í Kanada að það erlend fyrirtæki sem vildi kaupa stóran hlut af orkunni aðganga orkunni í Kanada og það risu upp mikið af fólki í Kanada og voru á móti þessu og meðal annars Ross Beaty sem vildi halda, helst halda þessu í eigu Kanadamanna þessi sala hafði næstu gengi í gegn og þetta er fyrirtæki sem heitir Potash og en kanadíska stjórnin hún tók fram fyrir hendurnar á svara sölu og stöða hana þetta var að gerast núna bara fyrir viku tveimur og mér finnst að Íslands stjórnvöld að taka þetta sér til fyrirmyndar og taka Ross Beaty sér til fyrirmyndar þegar hann í Kanada og kanadísk stjórnvöld og halda þá hérna auðlindum í sinni eigu. Já, þetta hægt að gera. Þetta vesen og þetta kostar pening en þetta hægt og þetta til lang tíma græðir maður miklu meira á því en maður tapar á því. En það var til dæmis, við vorum með ráðstefnu í Háskóla Íslands 7. október og þar voru fólk úr þessari magma nefnd og annað fólk sem mjög frótt í lögum og svona og það var mjög fræðandi, þetta var nokkra tíma fundur og það var að vera að útskýra fyrir okkur hvernig þessi lög eru og þar eru þeir mjög loðin og það er bæði sagt sem sagt þetta má skúfan í Svíþjóð og hún er líka bönnuð en líka var útskýrt fyrir okkur að ef það er vilji hjá stjórnvöldum að stoppa þetta mál og fá aðgang að orkuauðlindum Íslands aftur í eigu sem sagt, fólksins, þá er það alveg hægt. En ég er alveg sem að margir líka ruglast á því hvað HS Orka eða Magma er að gera hérna á Íslandi og
Í fyrsta lagi þá er þetta ekki sala á auðlind. Þetta er nýtingarréttur. Það skiptir það ekki máli að við erum ekki að selja auðlind frá okkur, heldur við erum að veita einhverjum erlendum aðila bara möguleika að nýta þær auðlindir vegna sem við höfum ekki tæki og tól og peninga til þess að gera það. Sko, ef að Magma eignast hásorku, þá hafa þeir sem sagt, nýtingarétt í 65 ár og geta fengið 65 ár í viðbót, ef þið vilja. Það eru 130 ár. Þá verða barna, já, skilur þið, þannig að það er bara gott sem að þau eigi, þú veist, að þau eigi hann, skilur þið, það er bara svona túlkunar að þeirri líka við. Og hérna... Þannig að hugsunni þín er að þetta skipti einhver máli af því að samningurinn er svo langur, að þeir geta hvort þeir eigið eða nýtið eða hafi bara nýtingarétt, þeir finnst það einhver breyta? Það skiptir raun og vera ekki máli og líka annað atrið sem að Ross Beaty er búin að vera að tala mikið í fjölmiðlum til þess erlendis er að HS Orka hafi aðgang á Reykjanesinu að 400 megavöttum. Það er ekki satt. Þeir hafa aðgang að kannski 150 til 200 megavöttum. Annað sem hann hefur líka sagt er að jarðvarma orka sé græn og endalaus, hún endist í mörg þúsund ár. Það er ekki sagt, hún endast kannski 50 ár og það fer rosalega mikið eftir, eitt sem að skipta mjög miklu máli með jarðvarma orku, er hversu hratt er farið í hana. Og það er eitthvað sem hefur ekkert verið skilgreint til dæmis í þessum samningum. Er að sko, eins og viðum til dæmis virkjað jarðvarma orku, þú veist hérna, bara... hitaveitan. Það tekið 80 ár, hægar tilraunir, já, ok, náttúran er svona, ok, aðeins til hægri, aðeins til vinstri og þannig verður þetta mjög grænt fyrirbæri. En hann hefur selt þetta úti raunverulega og sagt, sko, þetta er orka sem að getur nýst okkur í 1000 ár. Á meðan fræðimenn segja að ef við hratt farið í þetta þá getur þetta eins og þú segir í 50 ár og það sé hægt að tæma þessu auðlind mjög hratt En það, sko, að því að það er ekki búið ofnbyrða þessa samninga, þá vitum við raun ekki innihald þeirra. Er búið að fara fram á það að, ég meina, hefur þú farið fram á það að sjá í hverju samningurinn er fólkinn raunverulega? Og hvernig þeir eru að umgangast auðlindina? Já, það er til dæmis orkuauðlindir.is, hópur sem að ég, Oddný, Eir og Jón Þórisson eru í. Við fórum fram á að sjá upplýsingar og sjá öll hvað var það sölun á hás orku. Það voru mjög fáir sem að sýnda okkur þessu gögn og það er annað sem er virðist ekki vera mikið breytt eftir að rannsóknarskýrslan kom fram og það sem var verið mikið að tala um að meiri gegnsæi og allt þetta. Það er ekkit beint að gerast sko. Og sem er svolítið skrítið að ef þú ert að tala um orku auðlindi þjóðarinnar, þú veist þjóðin á þetta. Hún þarf á að vita hvers konar samningur, hvernig þeir vera að díla og víla með, þú veist, eignir þeirra. Og þá náttúrulega ætti þetta alltaf að vera upp á borði. En það er það ekki.